Al-Quran menceritakan kisah Nabi Nuh, di antaranya surah Nuh ayat 1 hingga 28, juga dalam surah Hud ayat 25 hingga 48, yang mengisahkan dialog Nabi Nuh dengan kaumnya dan perintah pembuatan kapal serta keadaan banjir yang menimpa ke atas mereka. Nabi Nuh adalah Nabi ketiga sesudah Nabi Adam dan Nabi Idris, dan keturunan ke-9 dari Nabi Adam. Ayahnya adalah Lamik, bin Mitwali, bin Idris. Nabi Nuh adalah Nabi ketiga sesudah Nabi Adam dan Nabi Idris dan keturunan ke-9 dari Nabi Adam. Setelah beberapa tahun kematian Nabi Adam, banyak hal berubah di muka bumi. Dan bertepatan dengan fitrah manusia itu sendiri, terjadilah kealpaan terhadap wasiat Nabi Adam. Kesalahan yang dahulu kembali berulang. Seperti mana ketika Nabi Adam dan Hawa melupakan ketetapan Tuhan untuk menjauhi pohon di dalam syurga, seperti itulah manusia melupakan ajaran Allah yang berlaku di muka bumi selepas turun dari syurga. Sebelum lahirnya kaum Nabi Nuh, telah hidup 5 orang soleh dari datuk-datuk kaum Nabi Nuh. Mereka hidup selama beberapa zaman dan kemudian mereka mati. Nama-nama mereka adalah Wad, Suwa, Yaguts, Yakub dan Nasr. Setelah kematian mereka, orang-orang mula membuat patung-patung mereka dalam menghormati dan mengingati mereka. Kemudian berlalulah waktu, lalu orang-orang yang memahat patung itu pun mati. Lalu datanglah anak-anak mereka, kemudian anak-anak itu mati, dan datanglah cucu-cucu mereka, sehingga timbullah pelbagai dongeng dan khurafat yang menyatakan bahawa patung-patung itu memiliki kekuatan khusus. Surah Nuh ayat 23 bermaksud, dan mereka berkata, "Jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad dan jangan pula Suwa, Yaguts, Yakub dan Nasr." Dalam situasi seperti inilah Allah mengutus Nabi Nuh untuk mengembalikan ajaran Allah kepada kaumnya. Surah Nuh ayat 1 bermaksud, "Sesungguhnya kami telah mengutus Nabi Nuh kepada kaumnya, dengan berfirman kepadanya, berikanlah peringatan dan amaran kepada kaummu sebelum mereka didatangi azab yang tidak terperi sakitnya." Surah Nuh ayat 2 hingga 4 bermaksud, "Dia pun menyeru mereka dengan berkata, Wahai kaumku, sesungguhnya aku ini diutus kepada kamu, sebagai pemberi ingatan dan amaran yang nyata. Iaitu sembahlah kamu akan Allah dan bertakwalah kepadanya, serta taatlah kamu kepadaku. Supaya Allah mengampunkan bagi kamu sebahagian dari dosa-dosa kamu, dan memberi kamu hidup, dengan tidak terkena azab, hingga ke suatu masa yang tertentu, maka segeralah beribadat dan bertakwa, kerana sesungguhnya ajal, yang telah ditetapkan Allah, apabila sampai masanya, tidak dapat ditangguhkan. Kalaulah kamu mengetahui hakikat ini tentulah kamu segera beriman." Surah Hud ayat 27 dan 28 bermaksud, "Maka berkatalah ketua-ketua yang kafir dari kaumnya, kami tidak memandangmu, wahai Nuh, melainkan sebagai seorang manusia seperti kami, dan kami tidak nampak golongan yang mengikutmu melainkan orang-orang kami yang miskin hina, lagi berfikiran singkat, dan kami juga tidak memandang kamu, semua, mempunyai sebarang kelebihan yang mengatasi kami, bahkan kami menganggap kamu orang-orang pendusta." Nabi Nuh berkata, "Wahai kaumku, jika keadaanku berdasarkan bukti yang nyata dari Tuhanku, serta ia mengurniakan pangkat Nabi kepadaku dari sisinya, kemudian bukti yang nyata itu menjadi kabur pada pandangan kamu, disebabkan keingkaran kamu yang telah sebati, maka adakah kamu nampak ada gunanya kami memaksa kamu menerima bukti itu sedang kamu tidak suka kepadanya?" Surah Hud ayat 32 dan 33 bermaksud, mereka berkata, "Wahai Nuh, sesungguhnya engkau telah bertikam lidah membantah kami lalu engkau banyakkan sangat hujah-hujah semasa mengemukakan bantahanmu kepada kami, oleh itu, datangkanlah azab Allah yang engkau janjikan kepada kami, jika betul engkau dari orang-orang yang benar." Nabi Nuh menjawab, "Sesungguhnya Allah jualah yang akan mendatangkan azabnya itu kepada kamu jika ia kehendaki,
dan kamu tidak sekali-kali akan dapat melemahkan kuasa Allah. Nabi Nuh berada di tengah-tengah kaumnya selama 950 tahun berdakwah menyampaikan risalah Tuhan, mengajak mereka meninggalkan penyembahan berhala dan kembali menyembah dan beribadah kepada Allah yang Maha Kuasa. Memimpin mereka keluar dari jalan yang sesat dan gelap ke jalan yang benar. Mengajar mereka hukum-hukum syariat dan agama yang diwahyukan oleh Allah kepadanya. Mengangkat darjat manusia yang tertindas dan lemah ke tingkat yang sesuai dengan fitrah dan kudratnya dan berusaha menghilangkan sifat-sifat sombong yang melekat pada para pembesar kaumnya dan mendidik agar mereka berkasih sayang, tolong-menolong di antara sesama manusia. Akan tetapi dalam waktu yang cukup lama itu, Nabi Nuh tidak berhasil menyedarkan dan menarik kaumnya untuk mengikuti dan menerima dakwahnya, bertauhid dan beribadat kepada Allah kecuali sekelompok kecil kaumnya yang tidak mencapai 100 orang. Nabi Nuh telah melakukan tugasnya dengan segala daya usahanya dan sekuat tenaganya dengan penuh kesabaran dan kesulitan menghadapi penghinaan, ejekan dan cercaan kaumnya, kerana ia mengharapkan akan datang masanya di mana kaumnya akan sedar diri dan datang mengakui kebenarannya dan kebenaran dakwahnya. Harapan Nabi Nuh akan kesedaran kaumnya ternyata semakin hari semakin berkurangan dan sinar iman dan takwa tidak akan menebus ke dalam hati mereka yang telah tertutup rapat oleh ajaran dan bisikan iblis. Surah Hud ayat 36 bermaksud bahawa sesungguhnya tidak akan beriman lagi dari kaummu melainkan orang-orang yang telah sedia beriman. Oleh itu, janganlah engkau berdukacita tentang apa yang mereka sentiasa lakukan. Dengan penegasan firman Allah itu, lenyaplah sisa harapan Nabi Nuh dari kaumnya dan habislah kesabarannya. Ia memohon kepada Allah agar menurunkan azab ke atas kaumnya yang berkepada batu. Surah Hud ayat 26 bermaksud, dan Nabi Nuh merayu lagi dengan berkata, "Wahai Tuhanku, janganlah engkau biarkan seorang pun dari orang-orang kafir itu hidup di atas muka bumi." Doa Nabi Nuh dikabulkan oleh Allah dan tidak perlu lagi menghiraukan dan mempersoalkan tentang kaumnya, kerana mereka itu akan menerima hukuman Allah dengan mati tenggelam. Surah Hud ayat 37 bermaksud, dan buatlah bahtera dengan pengawasan serta kawalan kami, dan dengan panduan wahyu kami, tentang cara membuatnya, dan janganlah engkau merayu kepadaku untuk menolong kaum yang zalim itu, kerana sesungguhnya mereka akan ditenggelamkan, dengan taufan. Setelah menerima perintah Allah untuk membuat sebuah kapal, segeralah Nabi Nuh mengumpulkan para pengikutnya dan mereka mengumpulkan bahan yang diperlukan untuk maksud tersebut dengan mengambil tempat di luar dan agak jauh dari kota. Mereka dengan rajin dan tekun bekerja siang dan malam menyelesaikan pembinaan kapal yang diperintahkan itu. Surah Hud ayat 38 bermaksud, dan Nabi Nuh pun membuat bahtera itu, dan tiap-tiap kali sepuak dari kaumnya melalui tempat ia membina bahteranya, mereka mengejek-ejeknya. Nabi Nuh pun menjawab, "Jika kamu memandang kami bodoh, kerana membuat bahtera ini, maka sesungguhnya kami juga memandang kamu bodoh, kerana keingkaran kamu, sebagai balasan ejekan kamu." Surah Hud ayat 40 bermaksud, Nabi Nuh terus bekerja, sehingga apabila datang hukum kami untuk membinasakan mereka dan air memancut-mancut dari muka bumi, yang menandakan kedatangan taufan, kami berfirman kepada Nabi Nuh, "Bawalah dalam bahtera itu 2 dari tiap-tiap sejenis haiwan, jantan dan betina, dan bawalah ahlimu kecuali orang yang telah ditetapkan hukuman azab atasnya, disebabkan kekufurannya, juga bawalah orang-orang beriman. Dan tidak ada orang-orang yang beriman yang turut bersama-samanya, melainkan sedikit sahaja." Apabila telah siap bahtera Nabi Nuh dan atas izin Allah kemudian tercurahlah dari langit dan memancut dari bumi air yang deras dan dahsyat yang dalam sekelip mata telah menjadi banjir besar melanda seluruh kota dan desa menggenangi daratan yang rendah mahupun yang tinggi sampai mencapai puncak-puncak bukit sehingga tiada tempat berlindung dari air bah yang dahsyat itu. Dengan iringan doa Nabi Nuh, Bismillahi majraha wa mursaha,
belayarlah kapal Nabi Nuh dengan lajunya menyusuri lautan air yang ganas. Tatkala Nabi Nuh berada di atas geladak kapal dan melihat-lihat orang-orang kafir dari kaumnya sedang bergelimpangan di atas permukaan air, tiba-tiba terlihatlah olehnya tubuh putera sulungnya yang bernama Kanaan timbul tenggelam di dalam gelombang yang tidak menaruh belas kasihan kepada orang-orang yang sedang menerima hukuman Allah itu. Pada saat itu, tanpa disedari, timbullah rasa cinta dan kasih sayang seorang ayah terhadap putera kandungnya yang berada dalam keadaan cemas menghadapi maut di telan gelombang. Surah Hud ayat 42 bermaksud, mereka semua naik, dan bahtera itu pun bergerak laju membawa mereka dalam ombak yang seperti gunung ganang, dan, sebelum itu, Nabi Nuh memanggil anaknya, yang sedang berada di tempat yang terpisah daripadanya, "Wahai anakku, naiklah bersama-sama kami, dan janganlah engkau tinggal dengan orang-orang yang kafir." Surah Hud ayat 43 bermaksud, anaknya menjawab, "Aku akan pergi berlindung ke sebuah gunung yang dapat menyelamatkan aku daripada ditenggelamkan oleh air." Nabi Nuh berkata, "Hari ini tidak ada sesuatu pun yang akan dapat melindungi dari azab Allah, kecuali orang yang dikasihaninya." Dan dengan serta-merta ombak itu pun memisahkan antara keduanya, lalu menjadilah ia, anak yang derhaka itu, dari orang-orang yang ditenggelamkan oleh taufan. Nabi Nuh bersedih hati dan berduka cita atas kematian anaknya dalam keadaan kafir tidak beriman. Surah Hud ayat 45 bermaksud, dan Nabi Nuh merayu kepada Tuhannya dengan berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya anakku itu dari keluargaku sendiri, dan bahawa janjimu itu adalah benar, dan engkau adalah sebijak-bijak hakim yang menghukum dengan seadil-adilnya." Surah Hud ayat 46 bermaksud, Allah berfirman, "Wahai Nuh, sesungguhnya anakmu itu bukanlah dari keluargamu, kerana ia telah terputus hubungan denganmu disebabkan kekufurannya, sesungguhnya bawaannya bukanlah amal yang soleh. Maka janganlah engkau memohon kepadaku sesuatu yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Sebenarnya aku melarangmu dari menjadi orang yang jahil." Nabi Nuh berasa kesal dengan doanya untuk menyelamatkan anaknya yang kufur itu setelah diberi peringatan oleh Allah seraya memohon ampun kepadanya. Surah Hud ayat 47 bermaksud, Nabi Nuh berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada memohon sesuatu yang aku tidak mempunyai pengetahuan mengenainya, dan jika engkau tidak mengampunkan dosaku, dan memberi rahmat kepadaku, nescaya menjadilah aku dari orang-orang yang rugi." Setelah air bah itu mencapai puncak keganasannya, dan habis binasalah kaum Nuh yang kafir dan zalim sesuai dengan kehendak dan hukum Allah, maka surutlah lautan air diserap bumi, kemudian terdamparlah kapal Nabi Nuh di atas bukit Judi. Surah Hud ayat 44 bermaksud, dan setelah binasanya kaum kafir itu, diperintahkan kepada bumi dan langit dengan berkata, "Wahai bumi, telanlah airmu, dan wahai langit berhentilah dari curahan hujanmu." Dan ketika itu surutlah air, serta terlaksanalah perintah Allah itu, dan bahtera Nabi Nuh itu pun berhenti di atas gunung Judi, serta diingatkan kepada kaum kafir umumnya bahawa, kebinasaanlah akhirnya bagi orang-orang yang zalim. Setelah 150 hari, bahtera Nabi Nuh akhirnya berhenti di pergunungan Ararat. Air pun terus menyurut sehingga sekitar 70 hari barulah puncak-puncak bukit pun itu muncul. Nabi Nuh melepaskan seekor burung gagak yang terbang pulang pergi, sampai air itu menjadi kering dari atas bumi. Kemudian Nabi Nuh melepaskan seekor burung merpati, tetapi ia kembali kerana tidak menemukan tempat untuk mendarat. 7 hari kemudian, Nabi Nuh kembali mengeluarkan burung merpati, dan burung itu kembali dengan sehelai daun zaitun di paruhnya, dan Nuh pun tahu bahawa air telah surut. Nuh menunggu 7 hari lagi dan mengeluarkan burung merpati itu sekali lagi. Kali ini burung itu tidak kembali. Lalu Nabi Nuh, keluarganya serta pengikut-pengikutnya serta semua binatang meninggalkan bahtera. Surah Hud ayat 48 bermaksud, Allah berfirman, "Wahai Nuh, turunlah dari bahtera itu dengan selamat, dan berkat dari kami kepadamu dan kepada umat-umat yang bersama-samamu. Dan dalam pada itu, ada umat-umat dari keturunan mereka yang kami akan beri kesenangan kepadanya dalam kehidupan dunia,
kemudian mereka akan dikenakan azab dari kami yang tidak terperi sakitnya. Nabi Nuh kemudian membina hidup baru bersama pengikut-pengikutnya di bumi yang asing bersama binatang-binatang yang berpasangan yang dibawa bersama mereka.